aðgerðin? Bara vel. Læknir segir að geta labbað eftir 2 mánuði. Einar, sástu í sjónvarpinu gær að ef maður jákvæður svo getur maður hvað sem er? Já, ég sá hann. Þegar maður jákvæður þá getur maður allt. Ef þú eru jákvæðan að hugsa þá getur pottjétt labbað. Æ, ég veit það ekki. Neða mér er það brotið. Þá getur pottjétt labbað. Hei, það er rétt hjá, hjálpum við úr stólnum. Komið ykkur burt, láta mig vera, þið plötuðu mig í þetta. Fáðu burt, burt, ég segi, ég þarf að jafna mig, láta mig vera einum, ég er með brotin ég, láta mig vera. Ég vona Einar fyrirgefi okkur það sem gerðist í gær. Það er frábært. Hæ, krakkar. Hæ, Einar. Einar, ertu nokkuð fúll út í okkur það sem gerðist í gær? Nei, ég er bara fúll út í sjálf á mig. En Steini vissi að þetta væri ekki frábært hugmynd. Hey, manstu í skólanum það er allt hægt um að reynir. Lestu hægt, ég veit það samt ekki. Hei Einar, ætlar ekki að koma skólaballið? Jú, en ég get sann ekki dansa því að ég er í hjólastól. Allt er mögulegt ef maður reynir nógu mikið. Já, ekki þessu tilfelli, nefna mér er brotið. Ef þú myndir heyra tónlist, myndirðu pottið skipta skoðun. Láttu mig vera, láttu mig vera, segi ég. Hvað er benn skrýslinningar? Hvað er benn? Hæ, Einar. Hæ, krakkar. Fyrirgeinar fyrir því sem gerist í gæ. Bara við vorum svo spennt fyrir ballinu. Já, ég var hugsa út í þetta í gær. Þau eru bestu vinur mínir. Þau vitið bara ekki hvað brotið nýja þýðið. Hvað fannst þau það sem langamann sagði? Trúðan sjálfa þig og það var allt mögulegt. Þetta, mér finnst þetta algjör þugl ekki á henni. Mér finnst bara hættulegt að segja svona. Hei krakkar, eru þau ekki að fara út í fótbolta? Hei, og Einar er ekki að koma með okkur. Nei, hann er fótbrotinn. Ef hann fer ekki, þá fer enginn. Hvað er heilið þinn? Í rassinu þínum? Hei, drífum bara í þessu. Einar, þú kemur með okkur í fótbolta. Ég veilað ekki, þú fulluð þinn. Ekki leið þess að geðast. Hei, drífum okkur, tökum það. Nei, ekki, þú áttu við þetta betur. Hjálp. Svona. Ófrískur. Ég slýstu þig ekki á mig. Mér er mitt að brotið. Hvað er common sense ykkur? Hvað er burtið? Einar. Hvað er burt? Frábært.